Tolu, tolu na ka vosa kina na Kalou, keda sa tara oti. Dua na draki, global warming. Tu na ka era kaya na tamata, tu na ka e kaya o vuravura. Ia na draki e lewa tu ga na Kalou. Wili kina na cagilaba, wili kina na ualuvu, wili kina na ualoka, wili kina na uneune. Qo na ka kece e vakayagataka na Kalou me vosa vei kedaru kevaka kedaru sa sini vakarorogo ki na written word se na rhema word. Written word na iVola Tabu, kei na rhema word na ka e vunautaki tiko. Ni daru sa sini vakarorogo, when we don't listen to the written word or rhema word, then God will use the creation to speak again to us. Kena vakaviti au vaka tiko, kevaka eda sini nanumi koya na dauveibuli, ena qai vakayagataki na ka e buli me vosa vei kedaru tale ga na buli, me daru nanumi koya na dauveibuli. Ya na phrase au a vakayagataka tiko mai. So cyclone and flooding that we went through, that is the system or the method that God will use to speak again to us. Da rogoca tiko na tukuni yalo, tukuna tiko talatala Gasite mai na nodratou tikina mai Yale se na nodratou koro. E tukuna tiko o koya ni Kalou e position kece tu na veika kece. E ka kece e tuvana na Kalou. E kaya vei keda na iVola Tabu, 600 na yabaki ni bera ni sucu na Karisito, e nona na lewa, full stop i kea. E nona na lewa. Every government will be upon his shoulder. Ya na ka e kaya vei keda na iVola Tabu. Sega ni dua, sega ni dua na matanitu, e sega ni dua na president, e sega ni dua na prime minister, e sega ni dua na tui. No, no president, no prime minister, no queen, no head of a nation will operate independently. No, we are operating under the perimeters of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Of course, we respect and we acknowledge those in authority, but according to the word of God, every authority is upon him. Amen. Ni yaco tiko na ka e via align-taki keda tiko na Kalou ena siga vinaka nikua. Kena ibalebale keda vakarorogo tiko na siga vinaka nikua, na ka kece sara sa caka, sa cakava ko koya. Sa sega ni dua na ka sa caka me sega ni cakava ko koya. I already spoke on that. Number one, ko na imatai ni tolu. Ena vakayagataka na draki, ena qai vakayagataka na kena vakamatei se na devour. Me laukana na vanua, devour the land. Emeni. Keda tukuna tiko na rawa ni lavo na marijuana, rawa ni lavo na yaqona. Vakacava na dalo, vakacava na oni, vakacava na sasalu. Kua ni ko lasu, kua ni veivakaisini. Kua ni, o sega ni vakaisina na Kalou, na Kalou sa solia tu mai na ka eda bula kina. E so era dau kaya, ni a cava ga e tubu kina na marijuana, na cava ga e tubu kina na yaqona. Kevaka sa bulia na Kalou, ia o koya e bulia na ka kece ga kei na kena inaki kece ga. Sega ni kena inaki me mai ca kina na vakasama se yalowai kina na tamata. Na yaqona kauta mai na yalowai, ke o dau gunu yaqona tiko, nanuma tiko, e kauta mai na yalowai. Haleluya. Ni sa tiko ga na yalowai, sa sega na tuvatuva kei na vatavata iralago e dodonu mo curuma kina na ka e bless-taki keda kina na Kalou. E dua e kauta mai na yalowai, e dua e kauta mai na ca ni ulu. Emeni. Na ka kece ni mateni e affect-taka na nodaru decision making. Ya na vuna e kaya kina na iVolatabu, ko ira na dau mateni era na nodra na drano bukawaqa mai eli. Ke mani ke o mateni tiko, au sega ni via kila o ivuvu se o ivuso, o curuma se o cula. Emeni. O tiko o mateni levu se ko noka. E sega soti ni bibi vei au. Na ka ga bibi vei au ni ko taleitaka tiko na ka e vakamatenitaki iko. Oqori ko sa saqata tiko, you become an antichrist in these last days. Ia au sa vosa oti na tikina ya, e tolu na ka ena vakayagataka na Kalou, ka na vakayagataka tiko, ena veitarataraka tu mai, ena toso cake tale tu ga, until such a time that people, that they can repent and surrender their lives to Jesus Christ. Kena imatai sa i koya na draki, kena ikarua na laukana na vanua, kena ikatolu na mate ca. Haleluya, mate ca. Tatavukivuki tiko qo na COVID-19. Sa qai tiko, sa qai cula ga rawa ga na tamata, baci veisau. Baci yalo tale mai na vaccine, baci veisau tale. Haleluya. Qori sa vosa oti kina na Kalou. Vei keda, keda vakabauta na Kalou, we are living a life not worried about what we facing. I'm not worried about what I'm facing. Baleta cava? I'm relying on the will and the powerful positioning of God in my life. Ya na vuna au challenge-taka kina na noda bula ena siga vinaka nikua. Au sa vosa oti na tikina ena tolu na ka oqo. Now, for us to counter those three things, or to come back to the Lord, nanuma tiko, qo e vosa tiko kina na Kalou vei Solomoni. Vei keda, keda vakarorogo tiko nikua. Kena imatai, kaya tiko vei keda na iVolatabu, ko ira na noqu tamata era vakatokai na yacaqu. Haleluya. Kena ibalebale e dodonu me daru soli bula. Kena imatai sara ga qo, e dodonu me daru soli bula. Qo na iwali ni tolu na ka ke yaco tiko i vuravura, o iko mo soli bula.